Niam hlob, niam hlob, niam hlob, yawg hlob Phuv los lawm, niam hlob. Me tub Phuv los xwb ua cas koj yuav qw heev tag npaum li ko na? Niam hlob, twb yog hais tias yawg hlob Phuv coj tau ib tug poj niam los thiab, tsis paub hais tias xyov coj los phem los los zoo. Los txog nrad lawm os niam hlob. Me tub Phuv, koj twb los lawm los? Os, tus poj niam ntawm ko, nws yog leej twg no? Niam, nyob zoo os. Kuv yog Phuv tus poj niam no. Kuv los ntawm no yog los ua koj tus nyab os niam. Koj los ua kuv tus me nyab no los? Phuv, koj twb los lawm los? Phuv, ua li cas koj coj tau ib tug ntxhais los txog ntawm no thiab? Tus ntxhais ntawm no yog leej twg tus thiab nws ho tuaj qhov twg tuaj? Nplooj Suab, kuv thov txim os. Tus no yog txiv hlob Los Pas tus ntxhais. Nplooj Suab, kuv coj los nrog peb nyob ua wb tus niam yau os Nplooj Suab. Ua, Phuv, koj hais li cas no? Koj hais tias koj coj nws los ua niam yau no los? Nplooj Suab, tos tso. Niam, koj coj nyab yau mus nrhiav chaw so tso. Ua li mas me tub Phuv, koj kav tsij mus caum me nyab hlob tus ntxhais ntawm no, cia kuv mam mus nrhiav chaw rau nws so. Nplooj Suab, Nplooj Suab, koj mus qhov twg lawm os? Nplooj Suab, kuv thov txim os, txhua yam no yog tim kuv ib leeg xwb os. Me ntxhais, ua li cas kuv pom koj tuaj sawv ib leeg ntsho ntsho ntawm no los ntev lawm es koj muaj kev nyuaj siab dab tsi? Koj puas kam qhia rau niam tais paub na? Niam tais, kuv muaj kev nyuaj siab ntau heev li os, tsis pom qab hais tias yuav mus qhia rau leej twg thiab leej twg thiaj yuav pab tau kuv os niam tais. Me ntxhais, koj txoj kev nyuaj siab kuv paub kawg, tab sis koj tsis thov kev pab ntawm niam tais ne, Niam tais paub koj txoj kev nyuaj siab kawg os me ntxhais. Niam tais, koj paub kuv txoj kev nyuaj siab tau li cas no? Kuv yeej tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg. Kuv twb tsis tau qhia rau leej twg li ne, thiab koj yeej pab tsis tau kuv lawm os niam tais. Me ntxhais, niam tais yuav pab tsis tau koj lawm, tab sis niam tais yuav pab rau kom koj lub siab tsis txhob mob mob heev, es koj thiaj rov qab mus ua tau koj tus txiv thiab koj tus niam yau. Niam tais, koj hais li cas no? Yog ua li cas koj ho paub hais tias kuv tus txiv yuav niam yau lawm no? Me ntxhais, kuv twb qhia koj tias kuv paub koj txoj kev nyuaj siab no ne. Tsis txhob nyuaj siab mog, peb ua neeg nyob tau yus tau yam tsis zoo los vim txoj kev khaum kev npam rau tiam tag los yus tsim tseg xwb os me ntxhais. Tiam tag los koj yeej yog ib tug neeg zoo, tiam sis tshuav kiag tib nqe lus xwb, koj thiaj li tau los npam rau tiam no me ntxhais. Niam tais, koj hais dab tsi no? Ua li cas kuv tsis nkag siab li? Koj qhia kom kuv paub zoo tshaj ntawm ko soj. Me ntxhais Paj Zaub, yog zoo li no lawm ces koj yuav tau them txhua yam koj ua li no kom tas, mus rau fab lwm tiam koj thiaj tau neej zoo ua raws siab xav nawb. Yawm saub, kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav muab daim nyiaj ntawd coj mus dag rau Nkauj Kub os. Tab sis koj yog tus ntse, ua cas koj ho tsis qhia lub siab dawb paug rau lawv cov ruam? Li no koj muaj kev txhaum thiab nawb me ntxhais. Ua li ntawd yawm saub, txawm hais tias Nkauj Kub tsis mus ua kuv tus niam yau los tseem tshuav Xiaj thiab ces, kav tsij tso kuv mus them nuj nqis kom tag tso es lwm tiam kuv yuav mus ua lub neej zoo os. Yuav xa nej mus yug dua tshiab xws li ib yog Yeej Huam, tus ob yog koj, tus peb yog Nkauj Kub, thiab tus plaub yog Xiaj. Nej rov mus kheev nej txoj kev phem kev npam ua kom tas, mus rau puag lwm tiam ces nej nyias yuav tau mus nyias, nej yuav tsis sib pom ntxiv lawm, nej puas txaus siab? Txawm wb mus rau ntiaj teb, kuv tau yog tus mob siab me ntsis los kuv mam li ua yawm saub. Yog li txhua yam no koj yog Me ntxhais, tiam tas los koj yeej txaus koj siab yuav los ua neej rau tiam no na. Kav tsij ua siab ntev ua kom tag tiam no xwb. Tiam tas los koj twb ua yuav dhau yuav dhau lawm, koj tsis ua tiag ua kom dhau ne. Tiam tas los koj yog ib tug neeg zoo heev, tab sis koj tsis ua lub siab ntev ua kom dhau. Koj muaj ob txoj kev txhaum. Ib, yog koj tsis qhia siab dawb paug rau koj tus niam yau no. Ob, yog koj muab koj tus txiv txoj sia txo kiag thaum nws ntaub noj ntawv haus tsis tau tas, koj thiaj tau los them rau tiam no. Koj kav tsij mus ua siab ntev ua na. Koj tus txiv haj tseem yuav ib tug niam yau ntxiv thiab. Tus ntawd thiaj yog nws tus txij nkawm tiam tag los nkawd yuav kheev nkawd lub qub neej ua na, me ntxhais. Koj txiv, koj txiv, tag kis no koj taub hau puas zoo me ntsis na? Koj txiv, ua cas, koj txiv, koj txiv, yog ua cas rau koj lawm na? Puas yog hais tias kuv tus txiv tsis zoo lawm os? Ua, koj txiv, koj txiv, yog ua cas rau koj lawm na ha? Koj txiv, yog ua cas rau koj lawm? Koj txiv, ua, pab os, pab os, kuv tus txiv tso kuv tseg lawm os, pab os, pab os. Ab nawm, Nkauj Yaj Yuam, Nkauj Yaj Yuam, ua cas nag hmo ntawd kuv thaj tuaj nrog koj mus ncuav qab zib, koj nim khav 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 tias no koj mam laij mus ncuav qab zib mas tag nrho los koj cov, tag nrho los koj niam phauj cov. Ua cas es hnub no kuv tuaj nrog koj mus tsis tau muag kiag na? Ab, tsis yog tias nag hmo ntawd koj dag los kuv xwb kag yom Nkauj Yaj Yuam yom? Yog, es yom Nkauj Yaj Yuam yom, puas yog tias koj dag los kuv na? Ab, es Nkauj Yaj Yuam, ua cas koj tsis teb kuv na, yuav ua cas koj? Paj Xias, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas, hnub no kuv yuav nyuaj siab ua luaj li os. Es no koj nyuaj siab dab tsi thiab lawm? Nyuaj siab dab tsi ces qhia loo rau kuv mas. Koj tsis paub tias kuv ces txawm yog koj tus phooj ywg zoo tshaj plaws nyob ntiaj teb no no cas? Es koj nyuaj siab dab tsi? Twb yog hais tias kuv npau suav phem phem es kuv nyuaj siab xwb os. Ua ntawd, ib los es koj npau suav phem loo xwb. Ua ntawd, tag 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 tag. Es no Nkauj Yaj Yuam, ua cas koj npau loo suav phem koj tsis qhia kuv na? Koj tsis paub tias kuv tus ntawm no ces keej keej txhais npau suav. Kuv ces ua li kuv thiaj tseem hais ntawd, kuv ces kuv noj nyiaj txhais npau suav nkaus tsis tas khwv ho. Es txawm npau suav loj npau suav me, npau suav ntev npau suav luv, kuv txhais tau thaj li ho. Es no koj npau suav loo cas Nkauj Yaj Yuam? Paj Xias, twb yog hais tias nag hmo kuv npau suav pom muaj ib lub nyoob hoom loj loj los tsaws ntawm peb tswv tsev, es tag kis no ua rau kuv nyuaj nyuaj siab tsis kaj siab xwb os. Es yog li ntawd yog npau suav li no ho txhais tau li cas no? Es no Nkauj Yaj Yuam, yog tias koj npau loo suav nyoob hoom tsaws ko, kuv los nim paub thiab. No qhov niag nyoob hoom tsaws tsaws ko nyob hauv rau hauv, qhov niag npau suav txhais txhais hauv twb tsis nim muaj mas. Yog tias muaj loo ces kuv txhais loo rau koj xwb ho. Ua yam kuv hais koj ntawd, kuv ces yog tus keej txhais npau suav tshaj plaws, nyob noj nyiaj txhais npau suav nkaus xwb. Tab sis qhov niag ko es thaj muaj es thaj paub txhais tiag. Los, yog hais tias koj tsis paub thiab los tsis ua li cas mas. Pab os, leej twg nyob ze ntawm no, pab kuv os. Pab os, kuv tus txiv tau tso kuv tseg lawm os, pab kuv os. Pab kuv no ho, puas muaj leej twg nyob ze ntawm no? Ua, yeej tsis muaj leej twg nyob ze ntawm no li. Ntshe kuv yuav tau mus tom khw kom me ntxhais Yaj Yuam muab cov ncua qab zib coj los cia nws los saib kuv tus txiv. Kuv yuav mus thov kev pab seb yuav ua cas. Zaum no ib kis nyiaj los twb tsis muaj kiag thiab, es yuav ua li cas lauj? Me ntxhais Yaj Yuam, koj cia li mus tsev tam sim no. Koj paub hais tias tam sim no koj yawg laus tau tso wb tseg lawm. Kav tsij mus tom tsev mus zov koj yawg laus, kuv yuav mus thov kev pab seb puas muaj leej twg pab tau wb os. Phauj, koj hais tiag tiag li los? Tiag tiag los mas, lub sij hawm no tsis muaj leej twg yuav dag koj li lawm. Xiab tsis txwm puas, koj cia li nrog kuv tus me ntxhais Yaj Yuam mus tom tsev mus zov nws yawg laus na, es kuv yuav mus thov kev pab lawm. Ua li cas es nej tsis hais zoo kom kuv nkag siab rau na? Muab niam Paj Hlwb khiav qeeb es kuv twb xav tau tawm. Ua cas es tus twg los tus khiav loo tag nrho ntawd lauj? Tam tseeb li, kuv hnov hais tias zoo nkaus li noog Yaj Yuam yawg laus tuag es los yog hais tias noog Yaj Yuam phauj tuag es no ne. Kav liam mas, no yuav mam li lawv qab mus saib saib puas yog noog Yaj Yuam yawg laus tuag es no xwb os. No noog Yaj Yuam phauj twb nkag nkag tuaj txog ntawd nyaj tsis yog nws tuag es kab. Es no Xeeb Loj, Xeeb Loj, txhob ua quaj mas. Tuag es tsis tuag es os, nws twb tuag es ces kav liam lauj. Koj paub tias koj ua quaj koj ib pliag mas nws sawv tsees ua miv miab los hem wb no mas kuv khiav loo kuv tsis tos koj li. No twb tuag es ces cia ib pliag loo tej ntawd nej niag phauj a, mus nrhiav seb puas tau cov txiv neej yawg muaj zog khov kho no lawv tuaj loo tuaj coj kiag no nej yawg laus no faus kiag xwb lawm. No txhob ua quaj ib pliag nws ua miv miab mas tsis tau luag. Paj Xiam, koj yuav tsis pub kuv quaj tau li cas? Kuv twb tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv lawm. Kuv tuaj nrog phauj thiab yawg laus nkawd nyob xwb, es yog yawg laus tseem zoo li no lawm thiab, es phauj wb yuav mus nyob qhov twg os? Ntawm me noog Yaj Yuam, me noog Yaj Yuam, no koj yawg laus twb luag tuag loo es ces kav liam mas. Txawm koj quaj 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 los nws tsis sawv, txawm sawv los nws sawv ua miv miab xwb ho. Es nej yawg laus tuag es nej yawg laus tau es lub tsev mus ne. Yawg laus tuag es yawg laus pab ib leeg xwb es tseem tshuav loo lub tsev no ces phauj neb lam nyob no xwb mas. Txhob quaj, tsis tau luag mas tsis tau luag tiag tiag li os me noog Yaj Yuam. Es no me noog Yaj Yuam phauj, koj mus nrhiav loo ib tug txiv neej es muaj zog khov kho tuaj faus loo me noog Yaj Yuam es yawg laus no es koj mus nrhiav ua tau? Puas muaj neeg tuaj a? Yog tsis pom leej twg tuaj li, koj ib leeg tuaj xwb. Me nkauj Yaj Yuam, koj tsis txhob quaj lawm. Txawm koj quaj npaum twg los koj yawg laus tsis sawv lawm. Los ntawm no kuv hais koj, tam sim no kuv mus nrhiav thoob plaws zos los yeej tsis muaj leej twg kam qiv kam txais nyiaj rau kuv li, thiab yeej tsis muaj leej twg yuav kam tuaj nrog peb muab koj yawg laus lub cev coj los ua kev cai li. Tam sim no koj phauj mob hlwb heev, tsuas tshuav tib txoj kev lawm xwb. Me nkauj Yaj Yuam, koj yuav tsum pab koj phauj na. Koj phauj yuav tau mus txais nyiaj tom yawg hlob Los Pav, tus tswv uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau hauv peb lub nroog no, cov nyiaj coj los ua koj yawg laus lub ntees. Yog hais tias thaum kawg wb tsis muaj nyiaj them, kuv muab koj coj mus rau Los Pav yuav ua Los Pav niam yau na. Yog hais tias koj hlub koj yawg laus thiab koj cia li kam na. Phauj, kuv tsis kam. Phauj, kuv thov koj mus qiv mus txais nyiaj los ua yawg laus lub ntees zaum no, kuv mam li mus khwv muag ncuav qab zib thiab mus ua dag ua zog txhua yam kom tau nyiaj coj los them os phauj. Kuv twb hais rau koj tas lawm ne, hais tias kuv mus qiv ib hnub no yeej tsis muaj leej twg kam qiv nyiaj rau kuv li, tsuas tshuav tib txoj hauv kev no lawm xwb. Yog vim li cas koj yawg laus wb hlub koj tshaj plaws, Wb pab npo koj kom koj tsis txhob tuag, koj muaj txoj sia. Tab sis txog thaum kawg koj twb tsis kam ua ib yam zoo pub rau koj yawg laus li mas. Koj yuav cia kom koj yawg laus tuag liab qab zoo li tam sim no tsis muaj ib lub vaj ib lub tsev zoo los? Me ntxhais, thov koj hlub koj yawg laus thiab mas. Phauj, kuv yeej hlub yawg laus neb kawg. Kuv tuaj nrog neb nyob los neb yeej hlub hlub kuv thiab. Tab sis phauj, kuv thov koj mus qiv mus txais los pab muab nyiaj lawm, cov nyiaj coj los ua yawg laus lub ntees. Tag ntawd kuv mam li khwv them. Yog txog thaum kawg kiag kuv them tsis tau, kuv mam li mus ua nws niam yau os phauj. Ua li ntawd mas koj txhob tu siab rau koj phauj nawb, vim hais tias tsis muaj lwm txoj hauv kev lawm. Me ntxhais, nej tus yawg hlob los pab puas nyob tsev los? Kuv xav tuaj ntsib nej tus yawg hlob ib pliag os me ntxhais. Koj hais yawg hlob Los Pav Phuv los yog yawg hlob Cas Nthav mas? Nkawd ob leeg zaum rau pem os. Yog koj muaj dab tsi ces koj hais rau kuv, kuv mam li mus hais rau nkawd xwb los tau niam tais. Os, me ntxhais, kuv xav mus nrog nkawd tham. Kuv xav nrog kiag nkawd tham xwb os. Yawg hlob Los Pav, kuv thov neb thiab os, thov neb pab kuv thiab. Tam sim no kuv tus txiv tau tag sim neej tso kuv tseg lawm. Kuv mus qiv mus txais nyiaj txog qhov twg los yeej tsis muaj leej twg kam muab rau kuv li. Tam sim no kuv tsis paub hais tias kuv yuav ua li cas. Kuv thov neb pab kuv thiab, thov neb kam qiv ib qho nyiaj rau kuv. Kuv muaj ib tug niam dab laug nkawd tus ntxhais tuaj nrog kuv nyob, nws nquag thiab zoo nkauj heev. Kuv mam li cia nws tuaj ua neb qhev ua neb zog rau ntawm no. Kuv thov neb pab kuv thiab os. Txiv, yog li ntawd ces pab rau lawv mas, saib mus saib los lawv kuj ntxim hlub thiab os. Ua li mas, yog li koj tus ntxhais yuav tsum tuaj nyob ua hauj lwm txwm 5 lub xyoo. Yog tsis li ntawd peb yuav rub paj ntsig ob npaug rau nej them nawb. Kuv cog lus rau neb hais tias yog neb kam qiv kam txais nyiaj rau kuv ces kuv yeej yuav tsum coj kuv tus me ntxhais tuaj ua neb qhev tuaj nyob kom them tag cov nuj cov nqi nyob rau ntawm no. Txawm nyob plaub tsib xyoo los kuv yeej txaus siab os ob tug yawg hlob. Kuv thov neb pab kuv thiab os, tam sim no ti tes ti taw lawm kuv tsis paub hais tias kuv yuav ua li cas li lawm. Tub, yog li ntawd ces koj muab ib qho nyiaj rau tus phauj no. Aw, ua li os txiv. Yawg hlob Los Pav, kuv tus ntxhais uas kuv tuaj hais rau neb yog tus no. Kuv xav hais tias kuv yuav coj kuv tus ntxhais no tuaj nrog neb nyob ua neb qhev no, tab sis kuv xav lawm hais tias yog neb ua yawg hlob neb ho xav tias neb nyiam tsum ntshaw raug thiab, kuv muab pub kiag rau neb yuav ua niam yau los tau yawg hlob Los Pav. Yog neb yuav kuv tus ntxhais no lawm ces cov nuj nqis kuv tuaj txais neb ntawd coj mus ua kuv tus txiv lub ntees ces muab xa tiag tag lawm xwb. Tsuas yog hais tias neb yuav kuv tus ntxhais no lawm xwb kom kuv tsis txhob tau them nuj them nqi ntxiv lawm xwb os. Phauj, koj hais dab tsi li ko? Me Nkauj Yaj Yuam, koj cia li ua li phauj hais xwb, vim hais tias cov nuj nqis no ntau heev, koj yuav nyob ua lawv qhev tsib lub xyoo nkaus, tsib lub xyoo ntxiv koj laus heev lawm, koj rov qab los los yeej tsis muaj txiv yuav koj lawm. Yog hais tias yawg hlob Los Pav tseem kam yuav koj ua nws niam yau ces koj kav tsij ua kiag nws niam yau xwb. Qhov no yog qhov zoo dua rau koj los me ntxhais. Niam phauj, koj tus ntxhais yog tus ko los? Yog kawg mas, kuv tus ntxhais yog tus no. Nws zoo nkauj thiab nws nquag heev li. Yog hais tias koj tau mus ua koj tus niam yau lawm, kuv xav hais tias yuav tsis nkim koj qhov nyiaj uas koj muab qiv txais rau kuv coj mus nta kuv tus txiv lub ntees zaum no kiag li os.